Pasal tah hi, khentup um le hi la, tu ti tu pai le phang ti. Koima personal tah kihe jong i um pouvin. Personal tah kihe ho jong chu, amalang kipansah hi ho, tia atum dia, akimasat sah na jong aum pon. Ham ti kiti dan dan a hung kibol chu, accept na bol tin jeh in jong, pachatna kahin pe uvin ahi. Serial number 1, tu jana dinga 1, ID number 14. Nemjou Jangamo, khut dom le kipah mun te. Abanin serial number 2, tu jana ding, ID number 52, Tingneihoi Chongloi, Hungting Village. Serial number 3, ID number 9, Neinunnem Haokip, Y Langkhong. Serial number 4, ID 31, Haolensang, Vaiphei, Tuilaleng. 5, ID number 17, Neichingthel Chongloi, Jangnoi. Serial number 6, ID 57, Lamdeiching Touthang, Molkon. Serial number 7, ID number 67, Ngamkhanthang Touthang, Village.